William Ruto ni akinyite kauntine ya Kisumu ndene ya cukuru ya nthaka ya Maseno, aria cukuru iji yukungwira miaka 120 kuuma iri gwakwa na kinya iri kwambirirua. Ni aria akiaria, Rais Ruto onekete gwikira kithomo na angi naku mukiama wa kiama kia DCP Cleophas Malala augite bo ta kiama ni bathithitie kithurano kinini na njira ya ukiri. Juu ni mutukanio jwa nteto. Rais Doctor William Ruto augite thirikari ikaramia cukuru ya Maseno kenda yamukira arutwa nkuruki kuuma kunthe nthiguru. Akiaria ari cukuru ya Maseno School, cukuru iu igikungwira miaka 120 ya utungata, Rais ni ariritie bata wa kithomo, akionaniria rungu rwa utongoria wae uria arimu bongerekete na kuthiria thina iria ithiritwe irio ya wagi wa arimu, akiuga akarutania ngugi na atongeria bonthe niuntu ni kagita ga kuriukia nthiguru ya Kenya gwitia nkathi. I understand very well that this is going to be a collaborative effort. It is not government alone, it's not parents, it's not alumni or friends like me. We all have to pull together. Therefore, myself and friends, we are going to build 40 classrooms to accommodate at least 1,600 students. Waziri wa kithomo Julius Migos Ogamba nainyiritie thirikari ikagwata njara cukuru ta Maseno iria ikua arutwa umbani na inya mitugo imithongi. As a Cabinet Secretary for Education, I reaffirm the government's full support for institutions such as Maseno School that have consistently delivered excellence and character. May this 120th anniversary mark not just the end of a glorious chapter, but the beginning of an even more impactful century of service to Kenya and humanity. Akiri nteto ingi, ithurano bia kiama kia Democracy for Citizens Party, DCP, bigita na mbere gicigo bunge kia Ol Kalou, kauntine ya Nyandarua. Munini wa mukariri giti wa kiama kiu, Cleophas Malala, ni acoketie nkatho kiri mbodi ya ithurano ya kiama kia DCP niuntu wa kubanganiria kithurano na gwika mibango ikwagira kenda aringi kura baringa kura batina ugua, agibacokeria akari nkatho inya bo niuntu wa kumuthikira mutongoria wa kiama Honorable Rigathi Gachagua. Kithurano kiu kiria kijite nyuma ya gikuu kia mubunge uria wari wa gicigo kiu David Njuguna Kiaraho ni gikujiritie arwiri giti kenda. Kithurano gikirigirwa ntariki 16 mweri wa Julai mwaka uu wa 2026. Ningependa kuwashukuru sana kwa sababu hawa ni watu ambao wameelewa kazi yao. Ukiona vile wamefanya kazi yao leo, kuna utaratibu fulani ambao umekomaa kuliko utaratibu wa vyama vingi hapa Kenya. Jambo la pili, vile vile nimekuja hapa leo kumwakilisha party leader wangu, His Excellency Rigathi Gachagua, ambaye anaamini kwamba chama cha DCP ni chama cha demokrasia. Mnaona sisi ndio chama cha kwanza kufanya uchaguzi wa wazi, uchaguzi ambao uko na watu wengi na uchaguzi ambao tuko na uhakika unaenda kuwa mwongozo katika eneo mingi hapa Kenya. Nkiripotera nteto cia Weru, riitwa riakwa ni Caleb wa Mutembei.